Bugün size Arşimed yöntemiyle saç ekiminizi gerçekleştireceğiz. Evet. Spiral dediğimiz, kendi bebeklikten gelen başlangıç noktasından, vertex dediğimiz yani tepe noktasından başlayarak saçlar öne doğru ektiğimiz bir yöntemdir. Daha doğal, daha gür, orijinal bir saçınız olacak, kendi saçınız gibi. Saçınızı ektirmeye nasıl karar verdiniz, bizi nasıl tercih ettiniz? Uzun süre araştırdım. Yani daha önce gelenlere baktım. Herkes memnundu. Olumlu sonuçlar vardı. O kadar çok yöntem var, o kadar çok saç ekim merkezi var. Hangisini tercih edeceğini insan bilemiyor. Ama sizin yönteminizin bana da mantıklı geldi. O yüzden buraya geldim. Kimsenin sizi saç ekimi yaptığınızı anlamaması, saç ekiminin altın noktalarından bazılarıdır. Doğal dursun önemli ama mesela bazıları ekim olduğu belli oluyor karşıdan baktığın zaman. Evet. İşte bizim Arşimed yönteminde hani tepeye ne kadar doğal yaparsak ön tarafı da o kadar doğal yapmamız gerekiyor.